Załóżmy, że się nagrywa. A może tu trzeba coś przycisnąć? W górę. No jest. Gdzie jest to rek? Sorry. Nie wiem, czy nagrywa, czy nie. Chyba się nagrywa. Nagrywa się? W każdym razie próbuj to ustawiać tak, żeby było normalne. Dobrze, przed nami, proszę Państwa, prezentacja przedstawiciela kolejnej Młodzieżowej Rady z naszej okolicy. Ce sera la présentation d'un autre conseil des jeunes de notre région. Ania Steindl jest przedstawicielem Młodzieżowej Rady Gminy z miasta Tuchów. Ania Schneider représente le conseil des jeunes de la ville de Tourouf, dans la commune. I przedstawi nam działalność swojej rady oraz pewnie jakieś ciekawe wnioski. Elle fait le topo de l'activité du conseil et parle un peu de la ville. Koleżanki w międzyczasie rozniosą takie ulotki na temat działalności Młodzieżowej Rady w Tuchowie. Entre-temps, mes copines discuteront des brochures sur l'activité de notre conseil. Zapraszamy. Na początku chciałabym przeprosić w imieniu Pana Przewodniczącego naszej Młodzieżowej Rady Gminy Tuchów, że nie mógł tutaj z nami być. Niestety wyjątkowa sytuacja i w zastępstwie jestem ja. D'abord, je voudrais m'excuser au nom du président de notre conseil du Tourouf qui n'a pas pu se joindre à nous et je le remplace. Na pierwszym slajdzie mamy tutaj logo naszej Młodzieżowej Rady Gminy Tuchów. Widnieje ono od niedawna, bo od 2009 roku dopiero. Au début, vous voyez là le logo du conseil des jeunes de Tourouf qui existe seulement depuis 2012. Teraz przybliżę krótko historię Tuchowskiej Młodzieżowej Rady Gminy Tuchów. Pour faire l'historique de notre conseil, Pomysłodawcami i organizatorami pierwszych spotkań byli pani Maria Dulian, nauczycielka historii i wiedzy o społeczeństwie oraz dyrektor Tuchowskiego Gimnazjum. les initiateurs, c'était le directeur du collège de Tourouf et aussi notre prof d'histoire et des connaissances de la société. Oraz pan Bronisław Bartkowski, przewodniczący ówczesnej Rady Miejskiej. Et le président de l'époque du conseil municipal. Pierwsze spotkania odbyły się w 2002 roku. Uczniowie z Tuchowskiego Gimnazjum podczas wizyt w ratuszu omawiali z władzami miasta ważne dla młodzieży tematy. Donc ça a commencé il y a 3 ans et les jeunes, les représentants des jeunes à l'hôtel de ville ont débattu des problèmes des jeunes avec le conseil municipal. Już od 26 kwietnia 2002 roku Młodzieżowa Rada Gminy Tuchów mogła istnieć pełnoprawnie. Excuse, c'était 2002. Et ce conseil 2002, Tak, tak? 2002. Le conseil a pu être mis en place en 2002. Pierwsze wybory odbyły się 2 stycznia 2003 roku w gimnazjach oraz szkołach ponadgimnazjalnych z gminy Tuchów. Et les premières élections ont eu lieu dès le mois de janvier 2003 dans les collèges et dans les lycées de la commune. Poprzez wybory osoby w wieku od 13 lat poznają zasady wyborów i jest to świetna lekcja samorządności. C'est une très bonne leçon décrivant le fonctionnement des collectivités territoriales et les candidats, l'électorat sont des jeunes de 13 à 19 ans. Młodzieżowa Rada Gminy to nie tylko spotkania robocze i sesje oficjalne, jest to także podejmowanie różnych inicjatyw oraz działań. Le Conseil des jeunes ne se résume pas seulement en sessions de travail et sessions
officielle, mais aussi en termes d'initiative et d'organisation de l'événementiel. Teraz przejdźmy do działalności. Podczas swojego przedstawienia Młodzieżowej Rady Gminy Tuchów będę posługiwała się prezentacją oraz folderami, które dostaliście. Pour l'activité, je peux me servir du diaporama et des brochures que vous avez. W ciągu 10 lat młodzież występowała z wieloma inicjatywami i propozycjami dotyczącymi młodych. Również aktywnie włączała się w obsługę imprez organizowanych przez samorząd Tuchowa, jak powiedział pan Ryszard Wrona, przewodniczący Rady Miejskiej w Tuchowie. Les jeunes, pendant toute cette activité, ont d'abord lancé leurs propres initiatives, mais ils ont aussi pris une part active aux initiatives du conseil municipal. To prawda, radni młodzieżowi brali udział w różnych przedsięwzięciach, takich jak różne imprezy muzyczne, sportowe oraz kulturowe. Les jeunes du conseil ont participé à différentes manifestations, musique, culture. Imprezy muzyczne, mowa tutaj o koncertach oraz o dyskotekach pod gołym niebem. Tutaj na zdjęciu La są... musique, c'est le concert et les discours en plein air. Na zdjęciu są tutaj radni Młodzieżowej Rady Gminy Tuchów z członkami zespołu ukraińskiego Otorwald. Et là, vous avez les conseillers, les jeunes conseillers et les membres d'un groupe de musique ukrainien qui s'appelle Otorwald. Tegoroczne zdjęcia. C'est une photo de cette année. Również był organizowany w ramach tego festiwalu, Trzymaj się Festiwal Zdrów, był organizowany konkurs muzyczny, w którym wzięły udział 2 zespoły, które się uprzednio zgłosiły. On a eu un festival, un concours, et 2 ensembles de musique sont entrés en lice. Również Młodzieżowa Rada Gminy Tuchów pomaga w organizacji różnych imprez o tematyce kulturowej. Tutaj jeszcze mamy dyskoteki do poprzedniego. Là encore, c'est une discothèque en plein air, mais le conseil des jeunes adhère aux initiatives culturelles. Przejdźmy teraz do imprez. Les manifestations. Tutaj mamy wehikuł czasu z poprzedniego roku. Akurat na zdjęciu zostały uchwycone w tle radne, które pomagają i proponują różnym ludziom, aby zostali potencjalnymi dawcami szpiku kostnego. Alors là, ça s'appelle, c'est intitulé Véhicule du temps 2014, donc de l'année dernière. Et les conseillères apprennent, instruisent les gens comment devenir donneur de... et là je manque de mots... non. Oui. Dis-le toi. Również w ramach wehikułu czasu była organizowana, można było oddać krew, do czego też zapraszaliśmy. Dans le cadre de ce festival, on pouvait aussi se constituer donneur de sang. Tutaj na zdjęciu z ubiegłego roku, 2014, są organizatorzy, a wśród nich też nasi radni. Là, vous avez une photo de 2014 avec les organisateurs et nos conseillers. Pomagaliśmy również w organizacji ogólnopolskiego turnieju tańca towarzyskiego czy Dniach Tuchowa. Nous avons aussi aidé à organiser le Festival national de danse et les journées de Tuchów. Radni rejestrowali uczestników turnieju tańca towarzyskiego. Là, les conseillers enregistraient les participants au tournoi de danse. Młodzi radni włączali się aktywnie również w pomoc dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy czy spotkanie miast bliźniaczych. Bon, alors là, to będzie dłużej trwało, bo przecież nie wiedzą, co to jest. Nous avons en Pologne une initiative nationale qui s'appelle Grand Orchestre d'aide. Je ne sais pas si vous avez entendu parler. Une fois par an, on fait une grande collecte de fonds. Téléthon. Vous avez entendu parler de ça? Słyszeli. Słyszeli o tym. Et alors les jeunes conseillers ont également participé à cette initiative.
Uczniowie tuchowskich szkół uświetniali również swoją obecnością różne imprezy, takie jak impreza masowa. Już wyjaśniam, impreza masowa to jest impreza, właściwie nie wiem, czy można tak powiedzieć, ku czci sowy, którą w Tuchowie znaleziono. Sowa miała być takim znakiem rozpoznawczym Tuchowa. Znaleziono w Tuchowie sowę. To Co znaczy, to znaczy? może nie tak, Tuchowa, sowa była w Tuchowie, zamieszkała u nas w drzewie, w dziupli, koło kościoła. I Aha. to był taki znak rozpoznawczy przez pewien okres. Ah, donc un hibou s'est installé dans un arbre à côté de l'église, à Tourcoing. Et ce hibou est devenu l'emblème de la ville. Et on a organisé une manifestation qui s'appelait manifestation Ma Sova. Ma, ça veut dire avoir. Sova, c'est hibou en polonais. C'est pourquoi le S majuscule. Podczas tych imprez byli zaproszeni różni goście. Tutaj akurat mamy magika oraz jego asystentkę. On a invité des gens, là vous avez un magicien, son assistante. A ponieważ do młodzieży najłatwiej dotrzeć poprzez aktywność fizyczną, czyli sport, radni byli również inicjatorami imprez sportowych. Ce qui intéresse aussi les jeunes, c'est le sport. Donc les conseillers ont également lancé des manifestations sportives. Mikołajkowy turniej siatkowy. Tutaj akurat mamy turniej siatkowej piłki plażowej, gminny. Là vous avez un tournoi de volleyball de plage communal. Przeprowadzaliśmy również mikołajkowy turniej siatkowy 6 grudnia zawsze. Ah, Mikołajkowy. Mikołajkowy. Et un autre tournoi du même genre à la Saint-Nicolas le 6 décembre. Parce qu'à la Saint-Nicolas en Pologne, on se fait les cadeaux. Comme c'est Saint-Nicolas, là, de Jouet, de loin, qui arrive avec son grand bonnet rouge, n'est-ce pas, couleur blanche, bordée de blanc, et il apporte plein de cadeaux aux enfants. Ça existe chez vous? Non, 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 pas Noël, le 6 décembre. À Noël? Non, pas quoi? Tutaj mamy zdjęcie z biegu Jukowskiego, który był organizowany przez dłuższy czas, natomiast w tym roku byliśmy współorganizatorami biegu Burzyńskiego. Od Burzyński od czego? Burzynki. Burzy. Bon, là vous avez course de Tuchów, qui już nie ma go, tak? Tego Tuchowskiego już nie, w tym roku był już właśnie ten Burzyński. Alors ça s'est répété tous les années jusqu'en 2013. Et maintenant on a une course de Burzyn, c'est notre localité. Podczas tych imprez młodzież z Tuchowa i okolic bardzo chętnie brała udział w rywalizacji sportowej. Les jeunes ont bien voulu, ça leur a plu de participer à ces manifestations sportives. Ale bycie No, radnym jakim to nie kurs? tylko pomoc w To organizacji. był maraton czy zwykły bieg? 10 To km. było 10 10 km. kilomètres. Donc un quart de W marathon. różnych kategoriach wiekowych, w zależności, bo maluchy na przykład miały kilometr. Différentes catégories d'âge et les tout petits ne couraient que 1 kilomètre. Ale bycie radnym to nie tylko pomoc w organizacji różnych imprez. To jest również opieka nad sztandarem batalionu Barbara Armii Krajowej. Alors, être conseiller, ce n'est pas seulement ce dont on vient de parler, mais c'est aussi gérer, disons, la mémoire d'un bataillon de l'armée de l'intérieur, armée majuscule. C'était une armée clandestine en Pologne pendant la Seconde Guerre mondiale. Des maquis. To również opieka nad cmentarzami wojskowymi, tegoroczna akcja sprzątania cmentarzy i C'est aussi uczniowie ze szkoły. ordonner mettre de l'ordre dans les cimetières des soldats. Tutaj mamy zdjęcie z radnych ze sztandarem. Là, c'est le Podczas drapeau du uroczystości bataillon. kościołej. Bycie radnym to również korzyści dotyczące wyjazdów zagranicznych do miast bliźniaczych Tuchowa. Tuchów ma swoje miasta bliźniacze we Francji, w Słowacji, na Węgrzech, w Czechach, w Niemczech, Moment. Austrii, Ukrainie. Donc, Po kolei? będzie powtarzać. Dobra. Et donc, Tuchów a aussi des villes jumelées
En France, en Allemagne, w Niemczech, en Slovaquie, w Słowacji, gdzie jeszcze? Węgrzech, En na Węgrzech, Hongrie, Czechy, en République tchèque, Austria, en Autriche, Ukraina en Ukraine oraz Rumunia. et en Roumanie. Alors, il y a des visites étrangers. Tutaj mamy radnych podczas wyjazdu do Niemiec, do Illingen, miasta partnerskiego Tuchowa. À Illingen, en Allemagne, ville jumelée. I kolejne zdjęcie to akurat z Węgier, tegoroczne, gdzie odbywało się międzynarodowe spotkanie młodzieży. Et là, une rencontre internationale des jeunes s'est tenue. Młodzieżowa Rada Gminy Tuchów była również pomysłodawcą zagospodarowania muru, który wcześniej był całkowicie szary, był pusty po prostu. Alors là, le Conseil des jeunes a lancé ce projet parce que ce mur avant était tout à fait gris. Zatem jesteśmy otwarci na współpracę z innymi. Cela veut dire que nous sommes ouverts à la coopération avec l'autre. Możesz znaleźć nas na Facebooku oraz na Instagramie. Vous pouvez nous rejoindre sur le Face et sur Instagram. Dziękujemy za uwagę. Merci pour votre attention. Dziękujemy bardzo przedstawicielowi Młodzieżowej Rady Gminy Stuchowa. I teraz prosimy o... Aha, tutaj koleżanka mi jeszcze prosi o wyjaśnienie, skąd to miejsce. Maintenant, mon ami me demande de vous expliquer ce que ça représente ceci. Mamy bardzo wiele sal w gminie Ryglice. Il y a plusieurs grandes salles dans la commune. Sal nowoczesnych, sal, które w pewnym sensie też nie mają duszy. Ce sont des salles modernes, elles sont souvent dépourvues d'âme. To jest obiekt z drugiej połowy XVIII wieku, Ce bâtiment remonte à la seconde moitié du XVIIIe siècle. który odrestaurowaliśmy, zmodernizowaliśmy, odnowiliśmy Nous l'avons rénové, restauré, modernisé. i wygrał konkurs na jedną z najlepszych modernizacji w Polsce. Et nous avons remporté le concours d'une des meilleures modernisations de Pologne. Jest takim centrum właśnie spotkań. C'est un centre de rencontre. Tutaj po południu będzie też spotkanie z panią minister edukacji w związku z tym, że jest za tydzień wybory w Polsce. Ludzie spotykają się tutaj w różnych celach. Et cet après-midi, la ministre polonaise de l'Éducation viendra ici. C'est une rencontre liée à l'élection parlementaire d'ici dimanche prochain. Niemniej była to przez wiele lat ruina i też dzięki środkom Unii Europejskiej udało nam się to odbudować, odzyskać jego świetność. No i dzięki temu Ce bâtiment a été une ruine. Pendant des décennies, grâce aux aides de l'Union européenne, nous avons pu faire ce que vous voyez. no i wasza obecność też uświetnia jego Et votre présence illustre aussi cette istnienie. A tymczasem chcielibyśmy prosić o wasze prezentacje, o wasze uwagi, o wasze wystąpienia, tak abyśmy mieli tutaj dobre forum do dyskusji. On vous demandera maintenant vos présentations, vos remarques, ce qui nous permettra d'installer un débat. To pierwsze, ręka drugi. Qui veut être le premier lever la main? Bonjour. Jeszcze, no właśnie, jeszcze prosimy też o przedstawianie się, skąd jesteście. Bonjour. Je suis Hussein. Je suis le coordinateur général du projet Discount. Attends. Ah, comment
Jeszcze raz dzień dobry. Je suis Hossein, je suis le coordinateur général du projet Youth Council en Tunisie. Jestem Hussein i reprezentuję, jestem sekretarzem generalnym Rady Młodych w Tunezji. Je vous remercie tout d'abord pour votre accueil chaleureux, aussi chaleureux que la Tunisie, tel que nous l'avons quitté. Dziękuję za tak gorące przyjęcie, równie gorące jak Tunezja, którą opuszczaliśmy wczoraj. Je vous remercie aussi pour votre présentation et je vous félicite pour les activités que vous faites qui sont vraiment impressionnantes. Dziękuję też za Waszą prezentację i naprawdę jesteśmy pod wrażeniem tych wspaniałych działań, za których gratuluję. C'est pas la première fois que nous sommes ici en Pologne, tel que vous savez. Nous étions ici en 2013, c'était la première édition de notre projet en Tunisie. Et nous avons visité aussi quelques autres équipes de Youth Council telles que celle-ci. Si je dis le mot proprement, c'est celle de Jourdanow. Nie pierwszy raz jesteśmy w Polsce. Projekt zaczął się 2 lata temu. W 2013 roku spotkaliśmy się już z Radą Młodzieży w Jordanowie. Et nous avons participé à un festival. I tam był wtedy festiwal, w którym wzięliśmy udział. D'accord, donc notre équipe pour cette année, c'est la deuxième équipe, c'est la deuxième édition du Youth Council en Tunisie. Tout d'abord, on a commencé sur le travail sur 5 communautés, sur 5 municipalités, et maintenant on travaille sur 7. 7. To jest zatem druga edycja tej współpracy. Jesteśmy tu po raz drugi. Projekt zaczął się z 5 radami, teraz jest ich w Tunezji 7. Tel que vous savez, la Tunisie est maintenant dans une phase de transition démocratique où la transition démocratique en Tunisie, c'est un projet de nation, pas seulement un projet gouvernemental, où tout le monde s'occupe de développement de sa région propre. Jak dobrze wiecie, Tunezja w tej chwili przechodzi przemiany demokratyczne i jest to sprawa całego narodu, a nie tylko projekt rządowy. W związku z tym wszyscy na szczeblu lokalnym w tym uczestniczą. Et c'est dans ce sens que nous avons commencé cette aventure avec l'organisation Mila dans le projet Youth Council avec Pologne. I właśnie dlatego rozpoczęliśmy tę współpracę z Milą i z radami młodzieżowymi w Polsce. Donc ce groupe n'est pas la totalité des membres de Youth Council, il dépasse une centaine, c'est des représentants de chaque municipalité. Oczywiście nasza grupa to nie są wszyscy członkowie rad młodzieżowych, ponieważ jest ich w sumie w Tunezji ponad 100. Nos membres n'ont pas, donc nous avons été surpris par la présentation et n'ont pas présenté un support de présentation. Donc le premier, dans ce que vous allez voir maintenant, est ce qu'ils ont pu récupérer dans ces 5 minutes de pause. Ponieważ nie byliśmy przygotowani na tak wspaniałe wystąpienie z Waszej strony, że będzie aż prezentacja, myśmy nic nie przygotowali. Ale przez te ostatnie 5 minut udało nam się troszeczkę materiałów jakby przemyśleć i to przedstawimy. Donc je laisse mes amis se présenter un par un, présenter le travail qu'ils ont fait. Wszyscy moi tutaj koledzy się każdy przedstawi i powie ewentualnie co robi. Thank you. Nous avons découvert l'idée de cette comité, nous allons présenter les projets de cette comité. Przedstawimy projekty tych 7 rad jedną po drugiej. Cześć! Dziękuję. Je ne vais pas parler mon polonais, mais je parle 5 mots, mais je peux formuler beaucoup de phrases. Mais je veux parler en français. Nie będę mówił po polsku, chociaż znam parę słów i mógłbym parę zdań zbudować. Będę mówił po francusku. Comme j'ai dit pour quelqu'un de vous, je suis Elias, en polonais c'est Eliasz, Jak już komuś mówiłem, po polsku nazywam się Eliasz.
Je fais partie du groupe de Youth Council Msaken, le groupe de jeunes de Msaken. Msaken, c'est le nom de la comité. De la communauté ou de la Commune. De la commune. Saken. Tam właśnie gmina, znaczy Radę Młodzieżową z tej gminy reprezentuje. Ok. Donc dans notre communauté, je vous dis d'abord le problème, pourquoi on a fait ce projet, et je vais parler de mon projet. D'abord je présente le problème, puis je présente donc c'est quoi le problème. Opisać moją działalność, najpierw zacznę od problemu, a potem projektu. Tak. Potem przedstawię mój projekt. Ok. Pour vous dire, en Msaken, depuis plusieurs années, on n'a pas l'habitude de travailler dans des associations. Les associations sont quelque chose vraiment que nous ne connaissons pas, parce que les grands participent donc dans les associations, et toutes les associations étaient gouvernementales. Przede wszystkim nie ma u nas tradycji w mojej gminie i w ogóle w Tunezji pracowania w stowarzyszeniach. Stowarzyszenia w naszym kraju to raczej były przeznaczone dla tej wyższej kasty i były to na przykład stowarzyszenia rządowe. Du coup, mes amis, la plupart de nous, les jeunes, qu'est-ce qu'on fait? De 8h à 6h du matin, à 6h du midi, on étudie, on est dans l'école, mais juste les week-ends, on va visiter les familles et aller se distraire dans les parcs pour juste... On n'a pas l'habitude donc de faire des associations et faire des initiatives et participer. Co robi młodzież? Przede wszystkim od 8 na 6 czyli od 8 rano do 6 wieczorem jesteśmy w szkole, a w weekend odwiedzamy rodzinę, no ewentualnie idziemy do parku rozrywki, ale nie mamy zwyczaju przedsiębrać jakichś inicjatyw. Donc le challenge était de réunir ces jeunes et initier cette initiative pour que les jeunes se réunissent sur la même table et créer des projets et faire une association ou bien participer à des projets comme ça dans Youth Council Msek. Donc c'est un challenge, c'est difficile de les réunir. Challenge, c'est un vieux mot français du XVIe siècle. Oui, challenge. C'est un vieux challenge pour réunir ces jeunes-là que nous avons entamé en Msek. I więc wyzwaniem naszym było zaproponowanie młodym, żeby spotkali się rzeczywiście poza szkołą i żeby podjęli jakieś wspólne inicjatywy. Donc du coup le projet c'était, son nom c'est Evolving in Green. Where is green? I don't know. To jest Evolving in Green. naszego projektu. Je laisse ma collègue pour parler de ce Tout projet. en Polonia. Wszyscy przyznają angielski w Polsce. Je vous laisse. Bonjour, merci pour cet accueil, c'est vraiment agréable. Votre ville est vraiment agréable. J'ai adoré le paysage et j'adore la Pologne. Dzień dobry, dziękuję za gorące przyjęcie. Strasznie mi się tutaj w Legnicach podoba i przepiękny jest krajobraz, a w ogóle uwielbiam Polskę. Bravo! Nous n'avons pas préparé une présentation pour aujourd'hui. Nous n'avons pas l'idée qu'on va faire une présentation comme ça, une projection. Donc ceci est un modèle pour la présentation de notre projet Evolving in Green Amsterdam pour les sponsors, pour attirer des sponsors pour notre projet car il coûte très cher. Więc jak mówiono, nie przygotowaliśmy prezentacji, ale pokażemy to. Ten projekt, w ogóle te slajdy mają na celu znalezienie sponsorów na ten projekt, bo on jest kosztowny. En second, nous n'avons pas des espaces verts, c'est un grand problème. Donc nous avons pensé à un espace qui réunit les jeunes et qui encourage à l'écologie et à la verdure. Bo u nas nie ma w naszym mieście terenów zielonych, więc pomyśleliśmy o tym, żeby takie tereny stworzyć
a dzięki temu młodzież będzie się mogła tam spotykać. Ainsi fortifier ainsi encourager les jeunes à nous rejoindre et I w ten sposób po pierwsze przyciągniemy młodzież, a po drugie będziemy mogli wzmocnić ideę wspólnych projektów. Notre projet se nomme Evolve Ingrid et